Newsroom we don enter for this Wednesday afternoon, 13th day for the month of December 2023. Micah Arocha and dey carry the news enter una side. But tories wey dey tell for this time, we governor inside obodo Lagos, Babajide Sanwo-Olu, na be don link the reduction inside armed robbery gbege against any bank matter for the state, sake of say na because dem dey always retouchlight with state security matters dem and the ogbonge surveillance wey dem don put for ground to make sure say all these kind package crimes dem go dey catch am before e even happen. Governor Sanwo-Olu bin dey talk this one for the 17th town hall meeting on top security wey the Lagos State Security Trust Fund, LSSTF, be package where those wey get hand and leg inside security matters, citizens and private sector donors be meet to even checkmate matters wey dey relate to safety inside obodo Lagos between October 2022 go reach September 2023. E carry hand dey shout tuale give olopas dem wey we sabi as police and other join bodies wey dey follow dem work for the kind collabo package wey dem be dey do to fit make sure say dem dey delete crimes for we city. As e come dey talk say 2024 na im go kick off with new security measures as plans dem don dey rise no be small for the plenty packages of patrol motors dem wey dem wan carry give with security join bodies by 300 units. LSSTF's Executive Secretary Abdulrazak Balogun and be come dey talk say the fund dey use donations wey dem receive for the last 10 months to carry build bridge o for the levels dem wey concern equipment wey no too plenty before inside the federally controlled security join bodies wey dey operate inside obodo Lagos. For im own level, to fit take bring back operations within and around the Shomolu Bariga areas of the state, the Lagos State Ferry Services, wey we sabi as LAG Ferry, na be don follow people dem of obodo Lagos relate and those wey get hand and leg for ferry matter on top for dem to begin use the Ilaje Bariga waterfront jetty wey dem still sabi as Love Lagos Jetty. Commissioner for Transportation, Oluwaseun Osiyemi, for im keynote address for the Community Engagement Forum, na be dey yarn o, dey explain say the agenda of the present administration na to fit achieve a siriri werere transport system wey go dey integrated, wey go even make am dey lesser for travel time wey people go dey spend for traffic and even loss of man hours for passengers. Osiyemi, wey be say na im technical assistant Fadekemi Emmanuel be represent am for that event, na im be dey talk o say the state government na im be don sustain 50% rebate on top all trips, na im be discount level wey dem be put for waterways to fit make sure say transportation for water go dey cheape cheape for im people dem. And one of the ways to benefit from government assistance na proper usage of the levels dem wey dem don create for that infrastructure already. Managing Director of LAG Ferry, Ladi Balogun, na im be come dey talk o say to fit dey bring better better customer wey be Lagos people dem to the jetty, the agency don start wetin dem call Love Lagos Water Experience, wey dem dey take target those wey like jollyment within the axis, wey go like to experience the sweetness of water tourism. Balogun wey talk say LAG Ferry come dey operate now for 24 routes across the state inland waterways. Na be come dey tell people of obodo Lagos and those wey get hand and leg for this kind matter say the collabo between Nigeria Inland Waterways Authority, NIWA, and Lagos State Waterways Authority, LASWA, na be don come secure the operations of the agency wella. But just before all of this go happen, those wey get hand and leg for water transportation for obodo Lagos, na dem be don dey raise concerns wey concern lack of ogbonge tear rubber publicity of wetin the agency dey do, retouchlightment of access roads, reduction for the amount wey dem dey take pay to enter the ferries, and availability of ferries, join other et cetera. Lagos State Muslim Pilgrims Welfare Board na im dem don carry hand tuale for sake of say dem dey provide the best accommodation for pilgrims dem during the 2023 Hajj exercise for the Kingdom of Saudi Arabia. This commendation na im be show for one letter wey be enter as signed by acting Shamo, Chief Executive Officer of the National Hajj Commission of Nigeria, NACO, Jalal Arabi, and dem come address am to the Secretary, Lagos State Muslim Pilgrims Welfare Board, Saheed Onipede. Arabi yarn o say belle sweet am no be small with the sharp proper performance wey Lagos State take perform for the Hajj level, even as e dey congratulate Lagos for this accomplishment. E come dey beg the board o make dem no come only sustain this package wey dem don dey, but to work harder to fit even pass the achievement for plenty operations wey dem go dey do later later. For im own reaction, the board secretary, Saheed Onipede, na im be come dey talk o say belle sweet am no be small as e dey thank Baba God and everybody wey be follow am work to achieve this package. Onipede come still thank Governor Sanwo-Olu and him deputy Obafemi Hamzat for the support wey dem dey take knack im domot. Come dey talk say the support wey dem receive from the administration na im be don help dem well well for the orishirishi sharp achievement wey the board don achieve so. 10 suspects na dem don dey for the net of the National Agency for Food and Drug Administration and Control, wey we sabi as NAFDAC, sake of say dem go dey mismix drinks wey dem dey come do their own fake portion wey people don dey complain about up and down. Director, Southeast Zone of NAFDAC, Martins Iluyomade, na im be dey talk this one when dem be carry raiding level enter Cemetery Market for Aba, Abia State. Iluyomade talk say the suspects na dem be dey stay for over 250,000 shops wey people dem wey dey sell market o, wey customer go dey approach dem suppose to dey use, dem come turn am to production centers for big big fake fake production of beverages and drugs sef join. He explain say the agency be get a tip off about the illegal activities wey be concern the fake fake doing of known brands for market, join with alcohol and the one wey we all dey like, join with children for that market, by plenty people dem wey don dey point finger say na wetin dem dey do for there. According to am, after dem be carry out some background checkmating things, NAFDAC come discover say, hey, serious higi haga things na im be dey shele for there, come decide to carry out the operation without even involving their Abia office, wey dem just run the thing straight up from their Southeast Zone. The Nigerian Copyright Commission, NCC, don talk say dem don collabo with the Nigerian Correctional Service on top Train the Trainer program to follow those dem wey dey for inside the correctional services wey we sabi as prison before, so that dem go dey engage the inmates to discover their creative talent. Director General of NCC, John Asein, na im be dey talk this one for one 2-day make people dem sabi workshop for officers of the Nigerian Correctional Service. Asein, wey be say na the Director, Legal Department of NCC, Emeka Ogbonna, na im be represent am for that place. Na im be dey talk say some inmates, no be small dem be o, because dem dey endowed with correct sharp proper talent. As e come dey talk say the commission wan even build their capacity to dey follow relate for their creative works after their jail terms. For im own yarn, the Controller General, Nigerian Correctional Service, Aliru Nambaba, na be carry hand dey tuale the Nigerian Copyright Commission, NCC, sake of say dem be think am wella to come collabo with the service to fit educate their officers on top matters wey concern copyright. Away from obodo Nigeria tories, Argentina's sharp government don yarn o say im go weaken the value of their money for there by more than 50% against the United States dollar. As part of the economic shock therapy wey President Javier Milei be dey plan, na im be dey talk say the country need to fix im worst crisis for plenty, plenty, plenty years. The International Monetary Fund, IMF, to which Argentina dey owe $44 billion, na dem don call these measures wey their new president dey package so, say na correct sharp make sense, bold statement e be, and say this one go help dem create the environment wey go tear for private sector growth for Argentina. Since 2019, Argentina na im be don dey keep im currency for artificial strong level, sake of say dem dey use style style dey control the movement of the currency. On to sports news for this 1 o'clock Pidgin News wey dey reach your side from Lagos Traffic Radio 96.1 FM. Kaduna State para soccer team na dem don carry koboko flog Plateau mates 4-2 to fit collect third place for the para soccer wey dey go on so for the Para Sports Games for inside Moshood Abiola National Stadium, Abuja. When dem be dey yarn after the match, the coach of Kaduna team wey be Musa Yahaya, na im be dey carry hand tuale for im players sake of say dem be tear wella to buga the other team with their performance. Nine states na dem dey follow for the para soccer competition, where we get Kwara, Lagos, FCT, Bauchi, Kano, Sokoto, Kaduna, Jigawa and Plateau. Na so we news carry take totori us for this afternoon reach. But just before we carry we kaya comot, sabi say pedestrian bridges anywhere wey you see say e dey, na the surest bet to take cross road be that. No go dey try yourself o to cross road without pedestrian bridge. Make motor no go jam person for this Christmas. Sabi say you fit to follow and like us for we orishirishi social media platforms. On top X, wey be Twitter before, Lagos Traffic 961. Instagram, Lagos Traffic Radio 961. Don't forget to watch us live on top Facebook, Lagos Traffic Radio 96.1 FM. Be the page wey you gats go like. And for YouTube, You fit still watch us for there too, as you go go subscribe to we channel, Traffic Radio 961. Shey una sabi say the Sanwo-Olu administration na im dey carry traffic lights and CCTV cameras carry go put for ogbonge places for we state. If you enter the Lagos State government website, you go fit see informate of wetin your government dey do. So you wan follow we newsroom relate, send a message, abeg, to newsroom@trafficradio961.ng. Na so I take calculate from 1 o'clock Pidgin News this afternoon as Kayode Mafolashere be carry take package am come. My own name na Micah Arocha, wey be carry the tories enter una ears for this 20 minutes. Tomorrow, same time, another fresh tori na go enter una side for we Pidgin News side. Until then, Family Wednesday for lunchtime waka go dey continue. No touch the dial, abeg.